Milian, Raymar and Mariel Lica, Manlutak, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry, Madrick, Micaela, Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, Juanito, James, John John Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Eric Dutch, Santiago, Nereo and Joe Tantenco, Santiago, Pangan and Paharin family, Marilu and Rex Resplendor, Marsing and Noli Lagman, Dungo and Gonzalez family, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April, Aliana and Anika Kayanan, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jen Castro, Cherry Regala, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Aurora Domingo, Francisco Jr., Christina, Migo, Kenneth, Mia, Lane, Jose Ocampo, Rosel Prolan, Eric, Ivy, Matt, Gabby, Sydney, Cassie, Freddy, Calvin, Frances, Jeremy, Froilan, JM, Jane, Daisy, Yuan, Kate, Zach, Al, Fritz, Ross, Tina Ona, Sikat Almario family, Yoli Tayag, Ernesto and Irene Mendoza, Mendoza and Cortez family, Eduardo and Rosario Vilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ashley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Ronnie and Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Liza Kayanan, Joseph and Lizelle Zapanta, Edgar Gatus, Victor and Susana David, Rudy and Sylvia David, Iggy, Ives, Yesha, Rosario, Renato, Edwin and Roel Gaza, Edna Ocampo, Corazon Marukut, Marilu Abuda, Lucas, Chris and Rona Morales, Gabriel Miguel, Gabriel Angelo, Princess Gabriel, Marieta Mendoza, Marjorie Gopez, Lourdes David, Elenisa Salenga, Irene Cambao, Renny Babauta. Wedding anniversary, RD and Julie De Dios, Marjirel and Harris. Birthday, Eduardo Parico, Bernard Yao, Shaina Main Vitug, Chester de la Peña, Francis Aduna, Zenaida de Leon, Lucy Batak, Francis Gaza, Raul Kulala. Para king makapasubaling kayaduanan di Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shutles, Lito and Marita Paule, George and Marilyn Hinco, BM Tonton Torres, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan Digacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek, Chris, and Liza Pineda, Nel, Arlene, and Freddy Nuki, Maria Aurora Yuzon, Frances Joy Ocampo, Jeffrey and Mercy Rabadon, Bong and Asmin Minaves, Tess and Romeo Lasco, Francis and Gerald Lasco, Christian and Jenaline Ignacio, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Betty Ong, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sicharing, Rain Jasper Bisda, Minerva Concepcion, Charmaine and Cariza Maria Marie Bisda, Rolly and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Ruth Ann and Leo Chris Manlutak, Patrick, Jenna and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Edmond, Elizer and Erickson Ramos, Eliza Datu, Fatima Judith Ruezo, Mark Jenner and Cherry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Aldrin Alaisa Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Mercy and Lito David, Maria Aurora Palma, Mark Manlutak, Boyet Rexen and Roderick David, Juliana Sibal, Abner Eugene Gozum, Mayor Dante Torres, Paul Torres, Jeff and Roxanne Ginto, Bosjo Mendoza, Christian Louis David, Reynel and Marie David, Grace Kayanan, Edwin and Maricar Aguilar, Jocelyn Geroso, Veronica De Leon, Ched Alfonso. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Caninero, Estrelita Soriano, Ori Topstein, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Benedita Bituin, Behata Caninero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lani De Jesus, Maria Teresa Pakatkatin, Gabriela and Eda Belletti, Alfonso Nuki, Glenn Nuki, Santiago Tayag, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Richard and Gilbert Cuenco, Jeffrey Reyes, Teresita Ragala, Anthony Gosum, Epipania Liangco, Melchor Reynaldo David, Joe Tantenco, Marsing Lagman, Jane Caburata, Melvin Lagman and family, Baby San Antonio, Richard and Gilbert Cuenco, Jamie Sapalicio, Miko Sicharing, Leonardo Desetti III Sicharing, Rafael David, Luz Biminda Basco, Arsenia Inco, Josie Inco, Jerry Cruz, Bless and Mary Heather Inco, Renz Erlin Martin, Ruben Fonsalan Jr., Kelsey Miavel Bautista, Efren Reyes, Crispin Gatus, Angelita Dabu, Rafael David, Luz Biminda Basco, Randy Maria Aurora and Belia Yuson, Raul Lenny Gosum and family, Ernesto Go, Adelaida Sibal, Miguel David, Paulo Kenneth Nalus, Kovi Justin and Calvin Bitug, Nedi Macalino, Rosario Gilas, Lea Gonzalez, Karina Cubacub, Gabriela Ragones, Eda Beleti, Rita Tiangco, Victor Manabat, Elenisa Salenga, Lisa Angeles, Ariel Narciso Inco Jr., Noel Inco, Alfie Mañalak, Anthony Camacho, Anthony Eroso, Para king kapayapan ding kaladua ra di Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celidonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Philo, Roman, Lusing, Chorela, Marisol, Ernesto, Alfonso, Salome, Jose Junior, Isabel, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among Jose Giao, Doctor Benvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Liebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Robert, Jess, Pascual, Catalina, Ricardo, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jonathan, Melchor, Renita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Arlon, Delfin, Caleb, Lorenzo, Jel, Virgilio, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Angelita, Celerina, Francisco, Josefina, Raligio, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Catalina, Zoilo, Gregorio, Mylene, Magdalena, Berta, Marivic, Norma, Antonio, Maria, Christopher, Brole, Rosita, Cesar, Pasencia, Renato, Jerry, Elfeda, Paulina, Felipe, Paul, Christian, Philip, Vincent, Macario, Flora, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Charmaine, Elena, Reynaldo, Teresita, Alfredo Senior, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Jomer, Carlos, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godolfredo, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Francisco Senior, Raquel, Conrado, Raimundo, Maxima, Francisco Junior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Jerry, Miguel, Maria, Juliana, Claudia, Mariano, Escolastica, Among Damaso, Jesus, Emerenciana, Adolfo, Normita, Reggie, Jove, Joan, Julieta, Cornelio, Angelo, Alexander, Arnold, Alfredo Sr., Adelaida, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Hernardo, Eulalia, Cecilio, Irene, Nestor, Lading, Karing, Leonor, Teresita, Julieta, Gloria, Alfredo, Victor, Juan, Dominga, Tarcisio, Joel, Lodi, Angel, Filomena, Angel, Ronald, Ernesto Sr. and Jr., Aurelio, Angelina Gilas, Paco, Canta, Mariano Mendoza, Mary Grace, Josephine Dare, Celinia, Jose, Leonardo, Beatriz, Tomas, Wency, Medardo, Guillermo, Narciso Sr., Iluminada, Rower, Rogelio, Margie, Pablo, Presencia, Oscar. At ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na iretang ala nang makaganaka karela. Ing lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. King aldo iti pagmasusyan taya ing kapiesta nang Santa Escolastica. Ban kanita tune pin maging tang karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ganakan ta la ngeni sisian ding kekatamung kasalanan. Itamu ngan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kabang gaganakan mi ing kapiesta nang Santa Escolastica, aduan mi ing asuyuan da ka kambe ning lugud, at akamtan mi ing ganap a tula kapamilatan ding keyang alimbawa. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabie at maghari kambe mu ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna rang libru ding Ari. Inyang matua ne i Aring Solomon, ding babaing kasese na yingyung de pusu karing dios-diosan. E ne mabilug a lub king Ginung keyang Dios, antimo itang milyari kang David a tata na. I Solomon migmula yang meging alagad nang Astarte, ing diosa ring Sidonios, at meging alagad ne namang Milcom, ing makasumami rang dios-diosan ding Amonitas. Dinapat ya ketang e makatula king Ginu, at e ne lubus kikilala king Ginu, antimo ing kanita depatan nang David a tata na. At milyari pa, mitalakad yang altar kang Kemos a dios-diosan ning Moab, at kang Milcom a dios-diosan da naman ding Amonitas. Telagad ne keta king bunduk na ngan nang aslagan ning Jerusalem. Makanyan mu naman ing deptan na para karing asawa nang menibatan king aliwang lugal, a pasidaun insensu at sakripisyu karing karelang dios-diosan. Ing Ginu mimua ya kang Solomon, uling ing pusu na tinikus ya king Ginung Dios ning Israel, a pepakit keyang makataduang ukdu, at minawal kanita keya king pamanuki karing aliwang dioses. Dapot e ya tinupad king utus na keya ning Ginu. Inya ing Ginu ngana migsalita kang Solomon, Anti ning makanyan ka panyaptan, at e ka tutupad king kakung kasunduan, o karing kautusan a dinwang ku keka, alang kapilisian ilako ke keka ing kayarian at ibie ke king metung karing kekang talasuyu. Alang-alang kang David a ibpa mu, makanyan man e ku daptan iti kabang atin bie mu. Dapot ilako ke karing gamat ning kekang anak. Anti man keta e ke pa ilako ing kabilugan a kayarian keya. Alang-alang kang David a talasuyu ku, at alang-alang king Jerusalem a pakamalan ku, lakwanan keng metung a tribu ing anak mu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu pu, ganakan mu ku, O Ginu, alang-alang king lugud mu king kekang balayan. Ulitan taya pu. Ganakan mu ku, O Ginu, alang-alang king lugud mu king kekang balayan. Mapalad la ring taung tutupad karing utus na, ding parating darapat king matulid. Ginu, e mu ku sa kakalingwan, potang ing kekang balayan keka neng saupan. Pakibat pu. Ganakan mu ku, O Ginu, alang-alang king lugud mu king kekang balayan. Ing depat da ya ing memakiasawa la karing paganu at menugaling kalupa ra. Sinuyu la naman karing karelang dios-diosan at iti meging dalan ne ning karelang kasiran. Pakibat pu. Ganakan mu ku, O Ginu, alang-alang king lugud mu king kekang balayan. Pati anak dang lalaki at babai, karing dios-diosan ning Canaan karin da la inampang. Meragul ing mua ning Ginu karela. Mesumami ya karing taung pinili na. Pakibat pu. Ganakan mu ku, O Ginu, alang-alang king lugud mu king kekang balayan. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Jesus minta ya king sakup ning siudad ning Tiro, Minta ya king metung a bale, at e na buring mabalu ing atyu karin. Dapot e ya mekasalikut malambat ing metung a indung makianak a babaing makiespiritung marok, abalita na king atyu karin i Jesus. Iting indu, minta yang agad kang Jesus, at siniklaud yang arapan na. Metung yang dayuan, tubu ya karing Fenicia, Siria. Pekisabi nang mayap kang Jesus ing palwalan ne sa ing espiritung marok king anak na. Dapot pekibat nang Jesus keya, "Mumuna tala pa mung pakanan ding anak. E matulid ing kuanan ing pamangan ding anak at yugse karing asu." "Tutu pu ita, Ginu," nganang mekibat ning babai. "Dapot agyang ding asu, lalam ning lamesa, makapangan la king mugmug a ayugse ring anak." Uli nita, sinabi nang Jesus keya, "King uli ning pekibat mu, muli ka, at ing espiritung marok meko ne king anak mu." Ing babai minuli ne, disnan neng makakera ing anak na, at ing espiritung marok ala ne pin keya. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Minsan pu king metung a parokya, Pasku, kayari na ning selebrasyon, pasalamatan la pu ring egana-ganang sinaup, megobra, ginunyat, sinuporta king milabas a okasyon. Simbang Bengi ampo ning Pasku. Mesambit la la ngan pu reng halos di kareng sinaup king selebrasyon. Kayari na pu ning misa, atin pung metung a pamilya, dire-diretsu king opisina ning parokya. Mua la. Mua la. At ngara keni sekretary, "King karakal yung pesalamatan, ot ikami, ikami, ot e kami mebanggit. Kalambat mi nang sasaup king parokya tamu, kalambat mi nang mamie king parokya tamu, ot kelingwan yu kami." Paskung Pasku pu yan, ha? Kaybat dang sinimba yan, ha? At ngara pa pu, bayu la meko, "Manibat ngeni, e na ke sumaup king pisamban. Manibat ngeni, e na ke sumaup king pisamban." Kapatad, ikayu pu, angganu karin ing agawa mu para pasyag mu ing kasalpantayanan mu anting Katoliko? Anggang nu karin mu agyung ipasyag ing kasalpantayanan mu antimong Katoliko? Dimdam taya pu ing mebasang ebanghelyu, sasalakit ing Ginu, siguru, bisa ya pang painawa, mag-relax ya pa mu, kayabe ring disipulu na, e na papabalu nung nukarin ya. Pero e melambat, meyakit, adiskubri da reng tau, abalitan da, at metung a indu ing minta kaya. Uling pakisabi nang mayap ing anak nang alipan nang demonyu, sana maulu ya, sana pakayapan ne, sana itabi ne ining marok a espiritu king anak na. At ining babaing iti, dayuan ya, nganang San Marcos kekatamu, e ya pu Judio, Hentil ya, pagano ya, buri nang sabian, e man pu maniwala king Ginu, e man maniwala king Dios. Pero bista mat makanyan, linapit ya't migparalampu, siniklaud ya arapan ning Ginu, manyawad saup kaya. Dapot pekibat na ning Ginu, "E mayap," ngana, "ing kunan ing pamangan da reng anak at pakan kareng asu." Baluan yu pu, ngana reng biblical scholars, deng dalubhasa king amanu, king Biblia, yang panaun nang Jesus, deng Judio, ing lawe da kareng pagano, kareng Hentil, aso. Mababa talaga. Uling e do kayabe king karelang kasalpantayanan. Pero mekibat ya pu ining ima. Ampo kibat na? Tutu pu ita, Ginu. Tinggap na. Tinggap na itang sinabi ning Ginu. Tutu pu ita. Pero agyang deng aso, makagyu na la karetang mugmug a mangayugse lalam ding lamesa ibat king kakanan da reng anak. Anti na mung sabian nining ima, agyang itang mugmug, ita mung tira-tira, ita mung sobra-sobra, itang simi-simi, itang pibatan yu na, ita mu, ita mu. At ngana ning Ginu, pauli ning sinabi mu, muli na ka. Ing anak mu, inayap ne. Mapia pa pu ining ima, katibe na kasalpantayanan. Kalalam na kasalpantayanan. Itamu kaya? Makanyan tamu naman kasalpantayanan king Ginu. Ngeni pagmasusyan taya pu ing kapiestan nang Santa Escolastica. Balu taya pu itang motto. Nanu ne pu kasi? Ora et labora. Prayer and work. E na pu sinabing prayer or work. Ing sinabi na prayer and work. E mu kabud pangadi, dapat atin mu namang dapat. E mu kabud dapat, dapat atin mu namang pangadi. Anti na mung pamaga kekatamu, kalugurang kapatad, e mu pikakawani dening adua. E mu pikakawani ing bie mu king kilub pisamban at ing bie mu kilwal pisamban. Nya pin ing kutang kekatamu, ning mangadi ka, ning magrosaryu ka, ning sisimba ka, ning dakal ka debosyun king Ginu, nanung bunga da reni king bie mu? Makananu mung papakit ing kasalpantayanan mu king kayapan a gagawan mu king bie mu? Ya pung nights kami king parokya mi king San Miguel Arcangel Parish, karin king Masantol, that was 1990s. Grade 4 ku pa mu, aldo-aldo sisimba, mag-serve king pisamban. Bayu ku pu milub pisamban, milub seminaryo inyang high school. E ke pu akalingwan itang sinabi ning kekaming leader kanita, ngana, "Nights kayu, mag-serve kayu pisamban, maging modelo kayu kareng kayanakan para karening kalupa yung kayanakan, isulung yu ing katutuan, ban ila man alapit yu la king pisamban." Sana ngeni makanyan mu naman. Gamitan ing pamagserbisyu, ban ayagkat la reng aliwang tau. Kapamilatan ning mayap a pilimbawanan, tutukyan la reng utus ning kekatamung kasalpantayanan. Kapatad, sana pin pu gamitan me ing kekang sasalpantayanan. E mu pikakarine, e mu sasalikut, ilage mu, idake mu. Mayakit ing kekang kasalpantayanan king mayap a dapat mu. Ora et labora. Prayer and work. Sana e tala pikakawani nung makananu tamu kabanal king pamanalangin. Sana makanyan tamu naman kabanal king nanumang daraptan tamu kilwal ning pisamban. Amen. O Ibpa ming atsu banua, susubukan me ing balang tau agpang king tibe ning keyang kasalpantayanan. Antabayanan mu ke sana't saupan, ipagkalub mu sa kekami kayadwanan kabang ngaming manigapu. Ginu, pakaluluan me ing kekang balayan. Ginu, pakaluluan me ing kekang balayan. Para king kabilugan a Santa Iglesia, kapilan man sana e miyungyungyung king pamanyamba king modernong teknolohiya, ba ing pamamaralan king pibandian at king upaya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan me ing kekang balayan. Para karing pamuntuk ding gobyernu, e ra sa kakalingwan king ing karelang upaya binie ning Dios para king ikasulung ding karelang sasakupan at e bantayran do king maling kasalpantayanan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan me ing kekang balayan. Para karing alipnan ning alak, ning droga, ning bisyu, at mangarok a kararaptanan, mikatetagan la sanang lumapit king Ginu at manyawad lunas king masisira rang paintungulan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan me ing kekang balayan. Para kekatang makatipun ngeni keti, ing matibe kapanaligan king Ginu, parati sanang manatili kekatamu, ban kapilan man e ta milako kapanaligan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan me ing kekang balayan. O Ginu, ikatula mu sana reting kayadwanan ning mapakumbaba mung manigapung Iglesia. Ipakit mu sa kekami ing kekang pakalulu, uling ala keng aliwang panaligan nune mu ika. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kalupa ning pale, ibat king marale, tipunan na mu, at piyatasan mu. Kalupa ning pale, ibat king marale, tipunan na mu, at piyatasan mu. Anak kung pakakalat, mialiwang lugal ibat, ngeni titipunan mu, gagawan katamu. Kalupa ning pale, ibat king marale, tipunan na mu, at piyatasan mu. Kalupa ning pale, ibat king marale, tipunan na mu, at piyatasan mu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daan matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, akakit ming makapagmulala mung lugud king bie nang Santa Escolasticang Birhen at king pamipatutu na kang Kristo. Tanggapan mu sana reting kekaming ain ning kapurian at ikatula mu ing kekaming pamagdaun. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king ligaya at pus, alang angga, lubus mayupaya. King aldo iti parangalan mi la ring kekang santu a mitagulaling king bie ra kang Kristo alang-alang king kayarian ning banua. E mu nanung lugud ing pepakit mu kekami kabang ausan meng pasibayung ketawan king mumuna nang kalinisan, at agkatan mu keng takman keti king yatu, karing kalam ning tutuking bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing keka ligaya, lain makiabe lang tuknang babe kapurian keka, ngaming sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, Ibpa, king panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka at pirasu ne, binye ne kareng kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamat keka, binye ne ing kalis kareng kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ing kamatayan mu, inuping mu, ing kamatayan mi, ing pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang muli. Inya ngeni gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Dala mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sa king lugud. Kambe nang Francisco, kekaming Papa, Florentino, kekaming Obispo, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenaya ing subling mie, at ding sablang meyaun a bie. Tanggapan mu ngan sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i Santa Escolastica, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, king amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa ming atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ing marok, Ibpa ming atsu ka banua. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati ke mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me pabilugan agpang king kaburian, ikang mabie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngening mikakalmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ibayu na sana iting Eukaristia ing kekaming tetagan at sikanan. Manatili ke sanang malapit keka, kalupa nang Santa Escolastica, kapamilatan ning pamananggap mi king kasakitan ning bie mi, bilang metung a dake ning kasakitan nang Jesucristo. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kapabaluan mu pu, mumuna, bukas, February 11, World Day of the Sick, fiesta ning Birhen ning Lourdes. Bukas pu, atin tamung misa alas 6 ning abak, 6 a.m., para kareng makatua at masakit. Detang pwedeng idala keti pisamban, idala tala pu. At makanyan mu naman, atin tamu namang misa ketang 5:30, kalupa na pu ngeni, 5:30 p.m. Bali pu, adwa tamu misa bukas, 6 a.m. at 5:30 p.m. Kadua, ongoing ing registration tamu pu king parokya kareng pakumpil at First Communion. Angga mu pung February 19 ing pamaglista. Nung palista yu pu reng anak yu, apu yu, pamangkin yu, deng kayanakan, pota pung palista ya, dala yu king pisamban o keni king opisina, pakidala yu pu reng karelang baptismal certificate. Ing aldo na pu ning pamaglista, Tuesday anggang Sabadu, Saturday, 9 a.m. to 11 a.m., 2 p.m. to 4 p.m. Dakal pung salamat. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ipasyag ing kasalpantayanan king kekatamung kayapan. Salamat king Dios. Magrasyang bengi pu kekayu ngan. Magrasyang bengi mu naman pu.